Marilah kita dengarkan kajian subuh barakah kita pada pagi hari ini yang akan disampaikan oleh Al-Ustaz Dr. Ahmad Bastani SII SPDI MA. Kepada Al-Ustaz, waktu dan tempat kita persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladzi ahyana. Sesungguhnya segala puji milik Allah yang telah menghidupkan kita. Ba'dama amatana, setelah tadi malam kita dimatikan oleh Allah. Wa ilaihin nusyur, dan cepat ataupun lambat, sekarang, nanti, besok ataupun lusa, kita semua pasti segera menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbish rahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim. Yang sama kita hormati Bapak Ibu pengurus, mulai dari ketua hingga kepada imam tetap kita atau takmir masjid kita yang sudah istiqomah mengajak, membimbing, mengarahkan kita untuk memakmurkan masjid kita, yakni Masjid Taufiq. Taufiq itu asal katanya wafaqo, yuwafiqu, taufiqan. Artinya petunjuk Allah yang harus diusahakan. Kalau hidayah tak diusahakan pun, kalau Allah berkehendak dapat. Tapi kalau taufik kopaibut tak bisa, harus diusaha, ada prosesnya. Contoh prosesnya, mandangan pengajian, ya kan? Awak doa masuk surga, tapi karajo awak ndak karajo surga dong. Mana muah? Ibu, bu, ali terdengar dong. Nah, enak bu.
kalau awak minta salamai, ya kan? Tu karajo awak karajo salam. Kau mendoa salamai, tapi nak karajo nak salamai ya tak? Semuanya Pak Ibu ke pasaraya. Naik Honda. Awak mendoa, ya Allah, selamatkan ambo sampai pasaraya ya Allah. Kan doa dong. Tapi nyu mau Honda kencang-kencang. Cocok tak? Nah, itu makanya kadang-kadang doa aku harus cocok je perbuatan. Hanya mendoa saya. Kalau Pak Ibu minta sehat, ya Allah, sehatkan badan aku ya Allah. Jago kesehatan. Baca jago kesehatan, makannya dijago, istirahatnya. Kau minta badan sehat, jalewa darah tinggi, kapalo kambiang babae jo. Apa namanya? Baik Ibu yang muliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu makanya doa pamungkas kita Pak Ibu, Rabbana atina fid dunya wa fil waqina. Kalau dunianya ingin rancak, dunianya ingin elok, apa usaha bakar aja. Kau minta doa fid dunia hasanah, lalu panjang kan? Amanah muah. Amun itu pula ingin awak akhirat awak ku elok, masuk surga awak karajo elok. Pak Ibu yang muliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Bapak Ibu semua jamaah salat subuh yang insyaallah Bapak Ibu semua dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagus bisa dimuliakan oleh Allah, dek Bapak Ibu lah melapangkan hati dan melapangkan waka untuk mendengar kajian subuh. Ni kalau nak lapang hati awak Pak Ibu mendengar pengajian kau ndak lama dah Pak Ibu. Ndak ka masuk ilmu guru kau dah. Tapi kalau hati awak lapang, insyaallah ilmu nan diagi ada guru-guru kita masuk Pak Ibu. Kalau ndak lapang mendongkol ni tu mak. Ibu. Alhamdulillah mau cari alai lapang. Walaupun sambil menyanda di dinding. Iya dah ada kok. Pokoknya sambil menyanda boleh. Mau juang kaki boleh jo. Tu maklum je tu mah. Nak bo? Ya. Namo je barang ko lah lamo tapa. Ya. Tunggulah Buya besok. Alih tu nak bo? Tahu ya. Ini dek Buya modo baru ya tu nak bo? Saya lagi cuba lah. Baik Ibu yang muliakan Allah Subhanahu, maklum saja. Yang penting Bapak Ibu kita duduk di majelis ilmu. Sebab palunya gadang sangat Pak Ibu. Dulu ada namanya Abu Dzar Al-Ghifari. Salah seorang sahabat kecek beliau huduru majlisin alim. Hadirnya kita di sebuah majelis ilmu yang ada gurunya. Yang ada gurunya adalah majelis ilmu kau tak pakai guru Pak. Diskusi saya sama-sama kan. Ada majelis ilmu kena pakai guru. Model pagi kini ko dan berikutnya majelis-majelis ilmu kajian kita tu kan pakai guru. Kecek Abu Dzar afdalu lebih utama
min sholatin nawafili, daripada solat sunnah, alfa rakaatin, 1000 rakaat. Tu Abu Zar mengecek sama Pak Nabo doa. Mau menyampaikannya. Ya bu. Duduknya awak modeko ko pai bu, walaupun sambil menyanda, maunjuan kaki, tambah lo mengantuk seketik. Kecek Abu Dzar lebih utama daripada awak solat sunnah 1000 rakaat. Mengadang malun Pak. 1000 rakaat. Sedang tarawih seberapa rakaat petang? Sahabat leh. Itu mana Pak Ibu. Dan sebab itu kalau ada kajian-kajian, selesai solat subuh, jangan langsung pulang, mengapa pulang? Dan ngazal Ustaz ceramah lu sambil mengantuk nak lawak dah. Sambil lalu seketik nak lawak dah. Ya bu. Pun tak takwi mana je Ustaz nampak dan bu. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Nampak Ustaz langsung saya melucu sekali. Ada orang itu. Lain cebok mah. Dia apa? Ya takui mana nampak ya? Kalau karajo Pak Ibu mau yakin Pak Ibu karajo sedoma. Kau sibuk awak yakin Pak Ibu sibuk sedoma. Tapi mengajilah sebentar untuk menambah sebab ibili itu apa Ibu? Nanya takwian duanya. Satu, orang nan baibadah jo ilmu. Nang kedua, orang nan ikhlas dalam baibadah. Salabin ada takwi ibili. Ibili ku kalau mencari awak pengajian modeku ko mananginya mah. Kalah. Tapi kalau ada selesai solat nak mau mendengar langsung saya maluncur tepuk tangan yang pilih tu. Ni mana ambo aja. Kawan. Itu. Baik ini muliakan Allah Subhanahu wa taala sebab itu sama ngai. Nan kedua kece Abu Dzar Ibu, selain sabandingnya salat sunnah 1000 rakaat, kece Abu Dzar afdalu min iyadatil maridi alfin. Pahalunya tu apa Ibu? Sabanding jo manjangu mengunjungi 1000 orang sakit. Itu untuk ilmu. Ibu pernah mengunjungi orang sakit sebanyak 1000 orang? Mungkin kalau kau dihitung Assalamualaikum kalau sampai nak mau. Apa-apa lah 1000 orang alun dah. Tapi ketika apa Ibu duduk di majlis ilmu modeko, dapat awak pala sabandiang gitu. Awak kalau menjanguk orang sakit kan termasuk kawan-kawan kita. Kadang-kadang kan awak kalau hendak membawa buat tangan kan malu juga. Kadang dibanding apel agak sekilo lo. Adonan salak agak busuk-busuk seketik sekilo. Ya kan? Alun beko kalau musim rambutan dibawa alun rambutan. Itu surang baru. Kok 1000 orang baru modal dah. Tapi kece Abu Dzar dengan menghadiri majlis ilmu modeko insyaallah pahalanya sebanding. Baik Ibu yang muliakan Allah Subhanahu wa taala, itu sebagai gambaran bagi kita bahawa kita itu kalau belajar menghadiri majlis ilmu mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Pak Ibu, pagi kini ko ambo ingin menyampaikan pesan singkat saja terkait dengan pesan Allah.
Satu. Surat Al-A'la ayat 14. Surah apa? Ayat 4. Al-A'la itu apa artinya? Entah kena ibu tahu. Apa? Al-A'la itu artinya lebih tinggi. Ana lebih tinggi di situ tu Allah nan lebih tinggi. Kalau tinggi itu artinya mulia. Allah tu maha mulia Bapak Ibu. Jadi kalau awak ingin mulia Bapak Ibu, ndak ada cara lain kecuali mendake kenan maha mulia. Ya nabo? Kalau Bapak Ibu ingin dimuliakan, caranya murahnya Pak, mandake ke orang nan memuliakan awak. Kalau Bapak Ibu ingin terpandang, mandake ke orang nan terpandang. Itu caranya. Saya indah-indah tamat colo di orang awak. Saya papa kema mandake je wali kota. Kama wali kota painyo dampingi. Awak nak ada wali kota dah. Orang biasa saya, tapi awak mendampingi beliau tarui. Bagi kira-kira lah sama awak je wali kota sama Pak. Amode itu. Jadi kalau Pak Ibu ingin mulia di dunia, mulia di akhirat, mendake kanan maha mulia tu siapa tu? Allah. Tu baca roh mendake buya. Nan patamu tentu biimtithali awamirillah, menjalankan perintah Allah. Dos solatnya, mereka kan, Pak Ibu solat berjamaah subuh di masjid, mereka zuhur berjamaah pulo, asar berjamaah pulo, maghrib berjamaah pulo, isya 5 waktu berjamaah. InsyaAllah dijamin Pak Ibu akan mulia di hadapan Allah Subhanahu. Bu, lawan dari mulia itu apa? Hina. Hanya pilihnya dua tu yo. Mulia, hina. Kalau awak ingin hina Bapak Ibu, aman tak lah kanan hina-hina. Itu nak dilarang dah Allah Bapak Ibu. Sebab Allah mengatakan mereka, i'malu ma syi'tum. I'malu, cocok. Ma syi'tum. Itu kacanglah. Hidupilah sesuai selera kalian. Bebas nak ada di tangan. Hidupilah sesuai kehendak hati kalian, nafsu kalian. Hidupilah. Tu mana kata Allah. Ini dua pilihannya. Mulia aja, hina aja. Kalau ingin hina Bapak Ibu, hendaklah ditagan Allah no. Mandakeklah kanan hina-hina. Jadi pezina awak inilah. Ada masalah. Allah hendak rugi. Hendak solat, hendaklah. Hendak puasa, hendak nanti kata Allah. Iya, Pak. Allah pun nak repot dah. Oh, nanamu membayar zakat dan bayar anti kata Allah. Kau mohon maaf Pak Ibu, sedunia pun misalnya ndak ada surang pun menyembah Allah, ndak ada surang pun ndak salat, Allah tak rugi. Peluntung rugi Allah. Itu mengapa dalam ayat Allah menyebutkan, wa man yanqalib ala aqibai falan yadurrallaha syai'a.
Dan siapa saja yang menentang atau berpaling atau membelakangi perintah Allah dan Rasulullah, mangko Allah tidak rugi sedikit pun. Masya Allah. Jadi sabananya nak untung sia. Kalau awak solat tu sia untung diri awak. Awak puasa sia untung awak ju. Awak bersedekah pada tadi mah berjalan kota awak sia untung awak ju. Baik ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu surat Al-A'la tu begitu. Bunyi ayatnya ayat 14 tu ibu, qad aflaha man tazakka. Nih, sungguh beruntung orang yang mensucikan diri. Mensucikan diri. Makna mensucikan diri itu Ibu? Satu, mensucikan diri awak dari syirik, dari menyekutukan Allah. Atau mangkunyo patang di bulan puasa Pak Ibu, mulai dari hari patamu, malam patamu, kita dilatih untuk mensucikan diri. Apa latihannya? Malam awak solat sunnah tarawih, siangnya awak berpuasa. Ketika berpuasa tu Pak Ibu, kira-kira ada nak orang nan tahu wak puasa je ndak? Ndak ada. Walaupun dia tahu, ke contoh amak puasa kau dia tahu dia mak kamu, ya, ambo puasa gini. Lain bisa mau percaya kamu? Ndak bisa. Sebab ibadah puasa ko apa Ibu? Ibadah nan tahu Allah di dirinya surang. Satu-satunya ibadah nan bisa pura-pura itu ibadah puasa. Salat pura-pura bisa nak? Oh, tidak bisa karena ada rukun dan syarat yang harus dinampakkan. Zakat pura-pura bisa nak? Tidak bisa. Haji umroh pura-pura bisa nak? Tidak bisa. Tapi kalau puasa Pak Ibu bisa awak pura-pura. Ya nak? Allah Karim Pak Ibu, ketika awak masuk ke kamar, dalam kamar tu ada makanan yang lama-lama, ada lo teh esnya di dalam kamar tu. Awak surang saja dalam kamar tu. Tak ada orang nampak tu. Sebenarnya bisa awak makan. Bisa, tapi tidak kita lakukan. Kenapa? Karena kita merasa ada Allah. Baik dulu dalam ibadah aku apa Ibu? Ndak para lulu awak dipuji di orang. Bu, kalau awak ibadah solat tak usah pikirkan pujian orang. Awak bersedekah tak usah pikirkan pujian dari orang. Kita niatnya hanya lillahi ta'ala. Tu kalau model itu tu tak boleh dinampak sedekah awak. Justru salah pula. Nah hati ko urusan hati, tak ada urusan nampak nak nampak ada. Bu, cari beko surat Al-Baqarah ayat 271. Surah apa? Ali tekanah do. Al-Allah tu ayat berapa? Hampir balik. Al-Baqarah 27. Apa kata Allah? Intum badus sadaqat fani'immahi. Jika kalian nampakkan sedekah kalian, maka itu sangat baik. Jadi kalau bersedekah itu nampak.
Bu. Lain jalan tu. Aku contoh penampakan. Misalnya kau lah bu. Harus penampakan kecil Allah. Tak suruh-suruhan sedekah tu dah. Nampak umumkan bila perlu diumumkan, catat nama. Kalau ada nama buat nama. Tak pakai hamba Allah aja baru. Tak ada hamba Allah, nama awak hamba Allah sedoma. Nama awak itu kecil Allah nak kecil Allah cari buku surat Al-Baqarah ayat 271. Bu, alai jaleh tu. Kalau urusan hati tidak ada bisa awak mencari. Mana nak tahu? Hati awak ko jo Allah saya nak tahu mak. Ikhlas tak ikhlas, riak tak riak orang papian seh. Mangalu itu diurus. Jangan diurus lu hati orang, urus hati awak. Bu, riak tu tahu artinya. Apa kaya? Salah tu mak. Riak tu bahasa Arab. Asal katanya ro'a yaro ru'yatan riaan. Artinya apa? Diperlihatkan. Jadi satu ibadah kau diperlihatkan. Bu, alai jadeh tu. Engkau suruh-suruh anak masyarakat. Aduh cito tu dong. Hanya buat lah hamba Allah tu. Baik nama awak langsung. Tunggu lu. Itu dek dalun mengaji. Kalau kini kan lah mengaji. Ya nak bo. Ya kini dek lah mengaji. Bu, alai jale. Nang riak tu baca li. Contoh, kalau ndak baca lian, ambo kece pai bukan ustaz goma. Oh buja goma. Kemudian rumah ambo deket je masjid kau. Misalnya enggak salah di solat tu rumah ambo tu. Misal gua. Lah. Tapi setiap solat 5 waktu Bapak Ibu ndak pernah nampak Bapak Ibu ambo ke masjid kau. Ba kira-kira. Bukan ambo ndak solat, ambo solat di rumah ju bini ju anak-anak ambo. Tapi ndak pernah nampak ibadah ambo di masjid. Komentar orang. Oh, bang, buya. Tundanya buya. Ni ustaz lain tu. Kek masjid. Tapi tak pernah cukup masjid. Masa ban. Itu. Dia tu. Dia tak riak tadi. Harus riak awak solat tu. Nampakan. Pak ibu saya dari rumah ke hari nampak berjalan. Itu nak riak tu. Tak ada kaitannya ju hati Pak ibu. Alai jaleh tu. Salamu ko apa ibu? Paham awak kan modeko. Riak tu tak ikhlas kan tu. Itu nan salah tu. Tak boleh riak. Justru riak tu harus dilakukan. Baik yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu nan ilmu tu para luwak tambah. Lanjutan ayat tadi bu 271 surah Al-Baqarah tu supaya lebih jelas. Bu, alih terang bu. Apa kata Allah? Wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Kalau kalian sembunyikan sedekahnya, ingat, diperuntukkan kepada orang fakir, mangko itu lebih baik. Nah, ini ada perbedaannya, Bu. Perhatikan baik-baik, jangan salah paham. Kalau sedekah waktu ke orang fakir, maka maksudnya makhluk hidup.
Mangko tak perlu Bapak Ibu sampaikan atau terang-terangan, sembunyikan aja. Kalau ke makhluk hidup, sebab apa Pak Ibu? Kalau wak bersedekah ke makhluk hidup, manusia, orang fakir, orang miskin, mangko inyo nang ka bacarito ke orang ndak awak na bacarito. Kau contoh. Izin Pak, nama siapa? Pak Sarial. Ya Bu ya. Pak Sarial bersedekah sarung jo baju kambo. Jadi Pak Sarial kan aniang saya nak paralu sabut kurang no. Ya, sampai mato saya. Sebab kawak beliau sedekah. Ambo pakailah sarung jo baju ke tadi. Pai solat zuhur di Masjid Taufik. Selesai salat, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Duduk-duduk lama je papak go. Kecap papak, Buya, ancak sarung Buya je baju mah. Alhamdulillah, kau nak babali dah Pak, tapi paragi Pak Sahrial. Kalau ambo menyebut kira-kira nilai Pak Sahrial elok nak. Tapi kalau Pak Sahrial namanya menyebut kurang, udah ambo membalian sarung Buya dah. Apa kira-kira? Ndak rancak loh. Kalau disabui jo, mangko orang yang menerima sedekah. Wah, itu mana Islam mendidik awak Pak Ibu. Ya Pak Ibu, alai paham dong. Itu disiko disabui kalau di masjid yang lain. Elok nama awak. Tapi kalau orang nama sedekah namanya buik tak elok. Itulah bahasa Al-Quran Bapak Ibu. Artinya apa? Kalau kita bersedekah ke makhluk hidup, mangko boleh awak sembunyikan. Tapi kalau bersedekah ke kotak impak, dinampakkan. Sebab kotak impak kau nak bisa mengeceknya. Bu, ada kotak sedekah bisa mengecek? Tak ada. Pak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu salah satu cara kita mensucikan diri itu mulai dari dalam beribadah. Tak ada niat lain kecuali Allah. Tapi nan ibadahnya tetap dinampakkan. Hati tetap kepada Allah. Yang kedua, buat tak lama-lama dah. Sampai selesai kurang lebih jam 10 pagi begitu. 5 minit lagi. Nang kedua surat Asy-Syam ayat yang ke-9. Apa kata Allah? Qad aflaha man zakkaha. Sungguh beruntung orang yang mensucikan jiwa. Kalau tadi diri nan disucikan, kalau kini ku jiwa. Ana ni makasih jiwa tu apa Ibu? Hati awak. Ramadan diri kita sudah disucikan. Termasuk di akhir Ramadan kita sucikan pula harato kita dengan zakat. Tapi pada hari raya Idul Fitri di bulan Syawal kita dilatih untuk mensucikan jiwa. Anan jiwa tu ya hati awak. Lihat nanti surat Al-Baqarah. Surah apa? Ayat 109. Tadi ayat berapa tadi? 271. Anang kini 109. Itu yang dimaksud dengan mensucikan jiwa tu. Apa kata Allah? Fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri. Fa'fu, maka memaafkanlah kalian. Wasfahu,
dan lapangkan hati kalian hatta ya'tiyallahu bi amri, sampai hadir dalam diri kalian ketenangan jiwa. Jadi Pak Ibu, alun dianggap suci jiwa awak kalau jiwa awak alun tenang. Misalnya pasar ya lo beli sama macam tuan lo. Nak bah. Biar mudah. Pak Syarial Jambu suatu ketika ada kesalahpahaman. Tak tentang apa sajalah terserah. Nanjale Pak Syarial ndak bakal lamaan Jambu, nanambo mode itu pula je beliau ndak bakal lamaan. Singkat cerita, Pak Syarial ko alun je memaafkan ambo lai. Ambo mode itu pula. Kira-kira Pak Syarial ko kapai baralek besok hari Minggu ko mak misalnya. Tu ada was-was dalam diri Pak Syariat lain dak kasau basobok je buya tu dak. Dia apa dah ada sangkui poi hati awak. Bermasalah hati kami berdua ko. Kama awak kapai biasanya menjadi masalah ndak tenang jiwa awak. Rasa-rasa ka basobok je kawan tu tadi. Sehingga kama awak rencana pai dianggap ada masalah. Tapi kalau Pak Syarial lah memaafkan ambo lah memaafkan beliau, kama saja pai aman saja. Tidak ada beban jiwa awak. Nah, itu mangkunya kecil Allah dalam surat Al-Baqarah 109 itu dianggap suci, dianggap awak kau sudah mensucikan jiwa awak katikolah saling memaafkan dan tenang jiwa awak masing-masing. Ya bu, ada misalnya ibu je tetangga ndak basapuan setahun. 5 tahun. Ada mak? Ada ke camak tu ha? Lah 5 tahun. Astagfirullahaladzim. Bahar cara tu. Ya bu, hati-hati bu, jangan diulang lagi, minta maaf salah. Kalau 5 tahun aku no yo. Pak Ibu, kau kecek Rasulullah. Kecek Rasul. Kecek mo ba? Nah kecek mo kado. Kecek Rasulullah. La yahillu li muslimin. Tidak halal bagi seorang muslim. Kalau awak ngaku muslim. Kecuali nak ngaku muslim nak ada. Atas nama orang Islam tidak halal baginya. Apa nanta halal baginya? Ayah juro untuk mendiamkan akhahu saudaranya yang lain fauqa talatin di atas 3 hari. Jadi nan boleh ndak basapuan tu apa ibu? Ndak basapuan, bamusuhan tu bolehnya 3 harinya. Hari pertama alun basapuan pak. Alun jo memaafkan kawan go do hari pertama tak ada dosanya. Hari kedua alun jo basapuan lai masih mendandam je baru. Tidak ada dosanya. Hari ketiga alun juga memaafkan lain masih mendandam jojo. Ya bu, tidak ada dosanya tu. Tapi hari keempat kecik Rasulullah fauqa talatin di atas 3 hari, mulai dari terbit matahari hari keempat tu sampai berikutnya selama 5 tahun doa. Bu, berapa tahun tadi? 5 tahun dah. Itulah menabung dosa sekarang. Coba bayangkan Pak Ibu. Ya aku nolak Pak Ibu tunggang tunggi solat tu. Sedangkan sama manusia saja awak bermasalah. Oleh sebab tu Pak Ibu, ini momen bagi kita
di bulan Syawal atau Idul Fitri ini untuk saling mensucikan jiwa kita. Memang Bapak Ibu, tidak pun di hari raya Idul Fitri, tidak pun di bulan Syawal bisa sebenarnya kita minta maaf. Tapi ini momen. Momen dun sana awak pulang ke kampung, ya kan? Ramai-ramai berkeluarga, nak bila oleh awak ke bertamu. Momen kinilah kita manfaatkan untuk saling melapangkan hati dan saling memberi maaf. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu demikian saja Bapak Ibu, karena waktu kita terbatas. Mohon maaf kalau ada salah kata, salah cara. Sebab nan salah datangnya dari hamba pribadi Bapak Ibu. Kada nambana Bapak Ibu semata-mata atas bimbingan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Bu, kita sempurnakan dengan doa penutup majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.